Irugitay dayto ya panagdaydayaw itinagan iti Dios Ama, iti Dios Anak, ken iti Dios Espiritu Santo. Amen. Itinagan ni Apo Jesus, nimbag nga agsapatay man namin nakaabsat iti Apo. I greet you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, and this will be my last week here in the United States of America. Palubos ti Apo, I'll be back to home to continue with the ministry at the seminary. And so, sa ni Apo Diyos nga rin, nga pinilik ngayon tayo pagpanpanutan manan. Ito nga Domingo iso ti Gospel reading for today, the 11th Sunday after Pentecost, from the Gospel of Matthew chapter 14, verses 22 to 33. Katkastimanti ko na. Bayat iti panang paawid ni Jesus kadagiti tao, pinalugan namit idagiti adalan iti bangka, ket pinaunana ida bumalasyo iti danaw, idi napagawid nan nagiti tao si mangat nga isuna iti maysa at turod tapno agkararag, idi rumabiin may maysa ni Jesus sadyay. Iti daytamit lang nga oras nagkaadayon ti bangka ti igid ti danaw, ket may allo nagsipod ta subsubaon ti angin. Idi parbangon, nagna ni Jesus tirabaw ti danom, anapan iti ayanda. Nagbuteng, tagiti adalan, idi makita da ni Jesus amagmag na iti rabaw ti danom. Alalya, inyikis da gapo iti buteng da. Dagos akinuna ni Jesus, di kay agbuteng. Siyak ni Jesus, di kay agdanag. Apo kinuna ni Pedro, nagpaiso nga si kaya, banakman, di tayan mo amagna iti rabaw ti danom. Umay ka kinuna ni Jesus. Dimsag nga ni Pedro iti bangka, ket nagnay ti danom anapan ken ni Jesus. Ngem nagbuteng. Idi madlaw na ti angin, ket idi lumneden inyikis na apo islakan nak. Ginawat adagos ni Jesus iti ima ni Pedro, ket ginuyod na sana kinuna nagbasit, ket ti pamatimon apay ang nagdudwa ka. Limugan da adwa iti bangka, ket nagtalnan ti angin, dagiti adda iti bangka nagdaydayaw da ken Jesus, pudno asikat ti anak ti Dios kinunada. Ket ti grasya talna ken ayat ngagtaod ken ni Apo Dios iso ti madday ti tunggal maysa kada kayo. Manipod itay gana tinggana. Amen. Kabsat ko iti Apo. Iti daytoy nga sao ni Apo Dios. Kunana, no nadlaw yo, dadya sao nga dagos. Immediately, the word is immediately in English, na miilo nga daras nga naiyabkas da ito'y kunana dagos. Apay, dagos nga pinapan na dagiti adalan ket pinaawid nan dagiti tattao. Dayjay ket ti context na wenno ti nagalinaon na no apay nga dagos kunana nga malagipyo di last Sunday. Kalkalpas laeng nga pinakan ni Apo Jesus dagiti nasursurok pa'y 5,000 alalaki ken babay ken ubing. Yan nga panang paaduna iti 5 nga tinapay ken 2 nga ikan tapno pakanen na dagiti tattao nga idi nga maimatangan na ken makita na simken unay iti asin na kadakwada. He had pity, he had compassion on them. Why? Because they were like sheep without a shepherd. Kasladala dagitay karniro nga awan iti mga pastor, awan iti mga yawan kadakwada. So gapuna nga ni Apo Jesus, inted na dagiti kasapulan na inagasan na dagiti masakit ket nang nangruna dayjay nga rod kunatay milagro nga panang paaduna iti makan. Ket kalpasan na ito yan. Napan ni Apo Jesus kunana lugang kay ti bilog agawid met dagiti tattaon. Ket ni Apo Jesus na simangat iti bantay kuna naturod kuna ti teksto dito Ilocano tapno agmaymaysa. Ket dagiti adalan idadadan iti adayo ni nadlaw da nga nakaadayo ti bangka na luganan dan ngem handa nga makaadayo ay makaabante ta apay subsubain ti napigsa nga angin ken daluyon. Sud gapon nga adda iti panagbuteng, adda iti panagdanag kadakwada. Anya tinapasamak ni Apo Jesus immasideg kadakwada nagna iti rabaw ti danom ket idin nga makita dagiti adalan nay nagbuteng da nagikis da
ta muda dal alya nga nakita da taman maawan pa nakita da ken nadamagda nga nagnaiti rabaw iti danom pudno nga anak ti Dios ti daeng Dios ti makaaramid iti daytoy kapuna ko na hangkay ngagdanag di kay buteng siak daytoy. Do not be afraid. Do not be discouraged. Do not be afraid. I am Jesus. And ni Pedro, nyati ko na no sika nga talaga ni Apo Jesus, di yaban naman nga rodita. Napan ni Apo Jesus, come. Napan ni Pedro, kunak kuma. Mulog iti bilog, hindi magmagnan, nay, anya tinapasamak, dajay nangagna nga da narudor ti angin ken ti daluyon nagdanag nagdudwa nagbuteng nagrugin nga lumdad ket kunana arayaten na ket again kunana dagos immediately manen ni Apo Jesus adda nga nangarayat ken kuana kakabsat ko iti Apo simple daytoy nga banag simple daytoy nga istorya iti pasat iti ebanghelyo tatta nga Domingo. Ngam adda dua nga banag nga kinapudno nga mayat nga ipakamuna kada tayo. Anya dayta. Adda tayo iti lubong agbibiyag tayo iti daytoy lubong nga napnuan kadagiti kunatayo storms of life. Napnuan kadagiti daluyon kadagiti napigsa nga angin nga umanay nga mangkibor. Umanay nga mangted iti panagbuteng, umanay nga mangparnoy iti panagdudwa iti panunot, iti tunggal maysa kada tayo. Ket no dadagita kasta nga pasamak, anya ti ibagpagana daytoy sao ni Apo Dios kada tayo. Adda gayam iti dagdagos nga nakasagana nga tumulong kada tayo ni Apo Jesus. No agkararag tayo, no umawag tayo kan kuana, adda nga dagdagos immediately, Jesus will come to your rescue. He will grab you on your arms and He will save you. Absat ko yung Apo, anyan nga nagpintas nga rod nga palagip iti tunggal maysa kada tayo daytoy. When dagiti adalan nagdanag ken nagbuteng da. Ni Pedro nga naturturad baset impakita na nga kayat na nga mapan ken Apo Jesus ngem singken matlaing ken kuana ti panagdanag ken panagbuteng sugapuna nga nagrugin nga lumned. Absat ko iti Apo ulitek manandya ko nagtatay we live in a stormy world although we have so many on our tables, on our plates. Perhaps we are financially in despair. Perhaps we are emotionally unsettled. Perhaps we have relationship issues with our spouses, with our children, with our neighbors, with our workmates. Perhaps we have personal failures that try to threaten and that try to capsize us and pull us under. Dagito yung sang-sangwan tayo nga suot, problema, parikot, itibiyag, di ako nagtatay, nalabit dadagiti financial nga problema, nalabit dadagiti problema, iti relasyon tayo, iti maysa ken maysa, nalabit nga dagiti anak tayo, no, minsan dagiti haan nga naipalipas, nga plano ken haan nga naibanag, nga panggap tayo. Amin dagito ket agserbi nga mangted kada tayo nga iti panagdanag ken panagdudwa tapno iti kasta isuda ti mangpatog iti bilog nga ayan tayo. No kastoy gayam iti mapasamak kabsat ko iti Apo. If we only allow Jesus and His Word to resonate above the cacophony of doubt, worry, and conflict and uncertainty that nag us at us every day, then we can enjoy extraordinary walk with Jesus. Malagip ko ti may isang kanta. Namuno mo yun, di kanayon nga makankanta ti Sunday school dito. No, with Christ
On my vessel I can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. With Christ on my vessel I can smile at the storm until He takes me home. Sailing I am sailing home, sailing I am sailing home, sailing I am sailing home, sailing I am sailing home. So, with Christ in your vessel, on your vessel, no ni Apo Jesus sa dakan kay tibiyag mo. Anyaman dagiti bagyo, suot, kapadasan nga saan nga napintas, nga sumangbay ken mapasama kiti biyag tayo, at dalatta da jay confidence, at dalatta da jay talna tured ti pakinakam, taapay adda ni Apo Jesus. Tangamin no kumararag tayo, ken umawag tayo, ken kuana titulong, at dagdagos nga umay, arayaten na kagawaten na dagita imam tapno iti kastasang kang alumned, iti dayta nga sitwasyon nga pakarigatam. And this is the joy that we will have. Kitaan nyo, kalpasan ti panangisalakan, panang gawat ni Apo Jesus ken ni Pedro, idin nga insalakan nakit insublina ni Pedro iti bilog, anya ti napasamak dagiti naduma nga adalan kunada ni pudno nga sikat ti anak ti Dios, you are the son of God, and because of that they praise they praise God, they worship God all the more and more. The disciples saw Peter fail, yet Jesus immediately saved, and the reaction was to praise and worship Jesus more. Absat ko iti Apo, kasta kumamat itadda nga kababalin iti tunggal maysa kada tayo. Hanaya, iti unos ti panagbiag tayo nga adda tayo iti balay iti Apo, adda tayo iti bilog iti Apo. Tangamin ti maysa nga simbolo nga iti church kat bilog na di bangka. Ket iti kaadda tayo iti dayta, mabalin nga adda dagiti napigsa nga angin, adda dagiti napigsa nga daluyon nga mangkibor, tapno kasla mapatugan iti ayan tayo. Ngam no kumararag tayo, ken umawag tayo ken Apo Jesus, karina, He will immediately save. He will immediately grab us. And when that happens, all we can say is to thank and praise God all the more because of His rescue, because of His love. Kitimanan ti makitak dito yung nangruna nga panangipakita ni Apo Jesus. Ni Apo Diyos iti ayat na kada tayo. Ni Apo Jesus nakasagana. Sidadaan nga nangited, nangisagot iti kakaiso na nga biyag na tapnulaing si kamasubot, maisalakan ka. Absat ko iti Apo, we often lost the focus of our faith when we are more focused on the problems than the solutions. At times, perhaps, we are more interested in showing off our faith rather than showing off the one we believe in. Either way, our focus, our attention goes away from Jesus, and we either focus on ourselves and our individual strengths or weaknesses, or on the problems that then seem insurmountable. But as we sink into our own seas, again, as I've said, Jesus immediately grabs us by the hand. As He pulls us up, we are reminded that while we have lost our focus, Jesus has not. O men of little faith, why do you doubt my love for you? Why do you doubt my ability to protect and help you? And we could not. Yes, we had no answer. We could not answer except that we keep our eyes of faith fixed or focused on Jesus, who destroyed and paid for your sin. Di tay kumarod isinsina dagiti matatayo ken ni Kristo. Taapay iso iti addaan iti kalentegan, iso ti addaan iti bilag pan nakabalin. Tapno isalakan na ka. Tapno
arayatan na kaitanyaman nga pakarigatam iti biyag. So whatever troubles, whatever storms, numampay dagito minsan kay biglalatan nga umay, dagdagos nga mapadasan tayo, although hanmat nga amin kat dagdagos, awan ko mati panagdanag, awan ko mati panagbuteng. No dikit di, dagiti ko na tayo, matatayo ko madita isinsina ken Apo Jesus taapay isuna iti puon, isuna iti mangan anay, iti pamati tayo. When agyaman tayo ken ni Apo Jesus, ta saan nalaing isalakan, saan nalaing alain ti ima tayo, tapno iyaon na tayo manipod iti panakaadipan tayo, kadag iti banag nga mangted ti panagbuteng ken panagdudwa kada tayo. Agyaman tayo ken kuana ta numampay kanayon nga maisina mayadayo dagiti mata tayo tay focus ken attention tayo ken kuana ni Apo Jesus ken kanayon nga sikikita. Ni Apo Jesus ken kanayon nga dayti focus na ken ka. Ket mapangnamnamaan ken mapagtalkan ni Apo Jesus ti Dios kadagiti karkarina. Di kanto panawan, di kanto baybayan. When ni Apo Jesus adda nga sikikita ken ka sapay ko mga road. Ta iti pamati tayo. Adda di ako nagtatay kanayon ko nga adda dagiti mata tayo asikikita ken Apo Jesus nga iso iti puon ken mga anay iti pamati. Tinagan ni Jesus. Amen. Tal na ti Diyos amang dagiti so amin na panakaawat ay wanan nanto dagiti puspuso ken pampanunot yo manipod itayng gana tinggana. Amen. Kagdumog tayo katag kararag tayo. Managaya ta Diyos sa mami nga nailangitan. At to'y kami uapo nga masidag ken umararaw ken ka. Taapo si kamot laing iti nangawis nang ibaga kada kami. Nga no masadag kami ken ka ket umawag kami. Dagdagos nga adda nga mangisalakan sumungbat kadagiti araraw mi. Naita Diyos sa mami nga nailangitan, thank you, tayo nga aldaw, impalagip mo manan, iti kinapudnom, kadagiti amin nga karkarim kada kami. Ngano mampay uwapo, kanayon nga maisina, dagiti matami, iti pamatikan ka. Kanayon Apo Diyos, nga dagiti paspasamak, iti dayto nga biyag, dagiti bagyo, dagiti parikot, dagiti saan nga napintas nga kapadasan, Apo Diyos isuda ti mangibid dayo kadagiti matami tapno umay iti panagdanag ken panagbuteng ken panagdudwa uray pa iti kabaklam at tumulong kada kami. Pakawanan na kami Apo Diyos. Ken nagyaman kami ken katakan kanayon nga sikikita ka ken siaaywan ka kada kami. Ngarod Apo, tidati man nga lawas iti biyag mi kumit mi kadagita imam ti bagi kan ti kararwami kan daamin dagiti kamang iti familyami nga napatag kada kami adayo daman wenno sa dugda kada kami aywanan na kami amin nga sangapada salakniban kan bendisyonan na kami amin Apo kadagita man nakabalin nga imam. Ket Apo Dios no kadi adda dagiti umay nga bagyo iti biag no kadi umay iti panagbuteng umay kan sumken iti panagdanag panagdudwa kas kumakin ni Pedro Apo Diyos, dagdagos ka ding malagibda ka nga kamangan, pagpaarayatan. Katapo po noon ay nga dagdagos ka mat, immediately you will come to our rescue. You will grab us by the hand and you will save us. Thank you for that love, thank you for that kindness and that faithfulness, that compassion that you have toward us. Bendisyonan na kami Apo. Tiday tingal daw, bendisyonan na kami tiday tingal lawas, minsan pa'y pakawanam tibas basol mi, and thank you for your love in Jesus' name we pray. Amen. People
Awaten nyo ti pamindisyon ti Apo babenda ito ay adipen na. Ti Apo bendisyonan na ka ken salimet-metan na ka. Ti Apo paranyagin na ti dayag na ken ka ken itden na ken ka ti grasya na. Ti Apo itanawag na ti rupa na ken ka. Kadikan na ka itital na. Amen. Amen. Amen.